أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على النبي محمد المصطفى، وسلام على عباده الذين اصطفى. أما بعد، baada rahimidiya Allah subhanahu wa ta'ala, baada rasa ramhimidiya Allah, ratsaha ze rahma za Mwenyezi Mungu zendeleye eka iri wahe ziumbe Mtrume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, ntsina urenga dakika zindji, wala ntsina undjia wakati windji, resa ritowe Fatiha, ndo tsondjia direct, ze minuti zitsidjo henda, ridjo latsa ye ladha ne tamu ya Idha Shamsu Kuwirat. Djipange bo mwanama uone ladha yahe surwa inu. Fundi haina mndru na pveza atre ceinture yahe, yo nde GM, ukentsi ye place yaho. Upartage vidéo trois fois, quatre fois, utriye niya, Mnyezi Mungu yahunike ze baraka zahe Qur'ani. Pveza upartage bo fundi, tsena haraka upartage deux fois, trois fois, quatre fois, cinq fois, ili uhundre ze kheri, uhundre ze baraka zahe darasa. Fundi, leo ramba ngarandisawo wa idha nufusu zuwijat. Wa idha al-maw'udatu su'ilat. Bi ayyi dhanbin qutilat. Wa idha as-suhufu nushirat. Wa idha as-sama'u kushitat. Wa idha al-jahimu su'irat. Wa idha al-jannatu uzlifat. Ya Allah. Fundi opvahanu ndapvo randisa, wa idha an-nufusu zuwijat. Tsina usubuti nandise yapvo, raha nedjarenga 2 minutes na résumé ze aya zatrende ikao kazitsi zindji hakuu, tsina hamba izo rahamba djana pia. Wala ntsina heleza aya moja moja ni tafsiri namna rahamba djana. Ndo tso résumé harimwa 2 minutes, ile yatsuka pvanu yawaswili zila aya. Eyaka pvanu yawahiyelewa zindji, sha ze aya zimbiri zendre hoho, kazaingia fete, atsopveza yarenge ya bref. Ili nindjiye bo watukufu. Fundi namnikisamehi. Mnyezi Mungu hamba idha shamsu kuwirat. Fundi ngasi tayari. Idha shamsu kuwirat. Ndekaya ledjuwa lisa litolwa, oweu utolwa, ledjuwa lirengwa livuriziwa harimwa wo mndro wa Jahannam. Ledjuwa liwala pvo bangweni kiyama, liwala hata djifiri lawo wanadamu, Mnyezi Mungu hatowa lila djuwa. Wa idha nujumu nkadarat, eka ze nyora zizimia. Ula weu wahe ze nyora udingo wala, ze nyora zila zitolwa zizimia. Yapvo ilo gidza na shidza nde sharema pvo bangweni kiyama. Yapvo mwenje udjoka huniha, ndeke Jahannama yandiso shofe hule. Apvo mwenje udjoka huniha, yapvo nde malaika ika sangwa dzuba pvo bangweni kiyama ze nuru zahe malaika. Yapvo mwenje udjoka huniha, udjoka uka muhali pvo bangweni kiyama, ndeka Mnyezi Mungu ngudjo, basi ye nuru ya Mungu ngedjoka hunishiya oharimwa eshiwandza shahe kiyama, haina mwanadamu ematso ngudjo shangaya, ye nuru inu nkali, badi iwo mwenje unu muhali, ngwadjo ihishiya ye aya yandiso somwa. Wa ashraqatil ardu binuri rabbiha. Yo aya Qur'ani. Ilo harimwa Suratu Zumar. Sura yo paro Zumar. Wa ashraqatil ardu binuri rabbiha. Ye duniya ye ardhi pvo bangweni kiyama yiunishiya hata. Omwenje unu ulanda binuri rabbiha. Nde nuru ya Mnyezi Mungu. Isa yiunishiya ye shiwandza shahe kiyama. Djuwa litolwa. Mwezi kapvatsi, nyora zitolwa, esha unishiya pvo bangweni kiyama ndri, ye ardhi yo piya, miliyari za wanadamu, wo mwenje ulo muhali, eshinu ndri, binuri rabbiha, nde nuru ya Mungu waye. Allahu Akbar. Haina mndru nambe Jalla Jalalullah. Fundi endelea ridjo waswili wa idha nufusu zuwijat. Pvala ridjoka handisa, tsama mdjo. Haina mndru nambe Jalla Jalalullah. Emana wendri bo fundi. Jalla Jalalullah. Hende dju, harimwa utukufu. Mnyezi Mungu. Yaani, ça veut dire, wo utukufu wahahe yeye. Jalla. Utukuha. Jalalu. Wo utukufu. Allah wa Mungu. Wo utukufu wahe. Ngole wende dju swafi. Jalla Jalalullah. Wa ashraqatil ardu binuri rabbiha. Ye nuru ya Mngu iunishiya pvo bangweni kiyama. Allahu Akbar. إذا الشمس كورت. Eka le djuwa litolwa. Usa ulizimwa litolwa kalitsuuniha. وإذا النجوم انكدرت. Ze nyora sa zizimwa, kazitsuwaliya tsena. وإذا الجبال سيرت. Ye milima yenshiyo harimwa ye duniya, سيرت, itsambazwa tsambaziwa, itrendeziwa hama mdru yabaliya poussière, yapveyao gapva, mauri mdru ngupveyo gapva, hama mdru yatrendeza gapva yalirenda wodje haupvamba yaupasua pasua, سيرت. Ye milima itsambazwa tsambaziwa, ikatwa, katwa, katwa, دكا، دكا. Fanyilwa hama mba poussière, ndayo. وإذا الجبال سيرت. وإذا العشار عطلت. Haina yakana mwamala, yakana mbe, kapvatsi, yakana mbuzi, kapvatsi, yakana nyumba, عطلت, yakana gari, kapvatsi, haina yakana maesha ya mwamala, reka gari, reka mbe, reka mapesa, kapvatsi uziwono, kapvatsi ulona mba ndrongo. Pvo bangweni kiyama hukauha, kutsina mapesa, kutsina nyumba, kutsina gari, عطلت, sa zende piya. وإذا العشار عطلت. وإذا الوحوش حشرت. Wakati ikao ezi nyama ngazidjo ubaithiwaho, zirohe ho makaburini. وإذا الوحوش. Ndo wakati yezi nyama, ze mbuzi, ze mbe, ze izo piya, zidjoka ubaithiwa, zitolwa kaburini, zisilawa, zibaithiwa, mana pvapvo djedje, yani, zibaithiwa, zisitolwa makaburini, ezi nyama ne ze mbe rahala piya, حشرت, ziundjiliwa pvo bangweni kiyama zidje zijujewa, zirudi zikauhe kafu, eka sa zijujewa, tsitsatseleza ze habari izo namna ezi nyama zidjoka ujujewa, ze qualité namna zidjoka ukaya, ridungu ze habari izo usiku wa djana. وإذا الوحوش حشرت. وإذا البحار سجرت. Ndo wakati ze bahari zilo duniani zidjoka uklate, zirendehe mndro, wo mndro uwo utrendeziwa, wende wendjeze puissance yahe jahannama, hau wo mndro uwo ubaliwa, wende wakazwa pvo dju, ukaye ndo béton, ndo sakafu yaho mndro wa jahannam. وإذا البحار سجرت. Ndo wakati ikao bahari za duniani pvanu, dans tout le monde entier, zisigeuzwa moro, zisiklate, zirendehe moro, moro ule uridi uvingwe, wende wengezwe harimwa jahannama, ze bahari zilo duniani. وإذا البحار سجرت. Ndo wakati ze bahari zidjoka ukausiwa mndro, ziklate, wo mndro uwo ubaliwa hwenda harimwa jahannama, wendjeze ze habari zilo iyo. وإذا النفوس زوجت. Yapvo ndo mahala rirenga wo usiku wa leo. Kapvatsu djwamba fundi ha résumé zindji, au harenge wakati mwindji, au ha répété. Tsi résumé en diplomatie, sha tsi diplomatie ya siasa ya duniani ya ndrabo, sha tsi résumé en diplomatie yahe dini, hauka iladha ya duniani nde dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yapvo apvasa ngarirengao opvahanu raziya djana, ndapvapvi, وإذا النفوس زوجت. وإذا الموءودة سئلت. Fundi opvahanu ndayapvo. Haina mndru yatsona mswahafu ngudjo djuwa kana mswahafu dahoni yado angalia. Ye utswandza zingare wo mswahafu kapvatsi tabu. Eka ritimizi, ngudjo djuwa rengo mswahafu ya zingare. Ngudjo djuwa zingare mswahafu ya zingare. Yapvo apvasa sa ritimizi, ye aya yinu ngarindjiyao, وإذا النفوس زوجت. Ndo mahala ndayapvo. Fundi, bismillah, narendza hatru, utsi répété, utsi doublé, utsi triplé, utsi quadruplé. Kapvatsi tabu. وإذا النفوس زوجت. Ndo wakati ze nafusi zidjoka ubihanyiwa ne ziungo zaho wanadamu zirohe ho makaburini. Utsudjifikiri زوجت mndru uloziwa. زوجت. Zimelanjewa ne ziba, ne ziungo. Fundi eleze aya iyo relewe ndo. Raha wedjendeleza dunga. وإذا النفوس زوجت. Ze roho zahatru zidjoka umelanjewa ne ziba, ridjuhe. Ngazimelanjewa udjibu fundi. Ye aya iyo. Harimwa o ujuzi wa Mungu, hadja ili yamba hindru yambwao nde code. iko hendesa mwanadamu. Hayina mwanadamu ngena kodi yahe. Inu kodi yambwa wende. Yo hambwa jaba dhanab. Kodi. Ika ngondo banki, mdru tso bala kodi. Enda wanika Western, wahunike mapesa. Ika ngondo warenge MoneyGram, hubala ze huit chiffres. Wodjuwa ka inu MoneyGram huit chiffres. Western Union, hubala ze 10 chiffres. Ria, hubala ze 11 chiffres, zandisa ye 12. TG Global, hubala ze 12 chiffres. Hayina mdru ye udjuwe kodi yahe. Basi mwanadamu ngena ze print zahe, zinu Mungu nde yazitriya ze print. Hazivumbua harimwa Kur'ani banana. Harimwa aya, harimwa Suratul Qiyama, havumbua ze print zinu. بلى قادرين على أن نسوي بنانه. Mwenyezi Mungu haritriya print harimwa maya. Ye, wo Mungu nde yatriye print iyo. Izo zo utrilwa mwanadamu, eka nge ho mbani, hasa timizi 4 mois. Yewa, ze print izo. Sheyi ho tsi ndiho niliyo. Ngamu harimwa وإذا النفوس زوجت, ndjo hendelea aya dunga. Eka mdru asa nge ho mbani ha mdzadze wahe. Usa utimizi ye 4 mois, pvo udja malaika. Ye daika uwo ye urumwa ni Mwenyezi Mungu. Yadje, ye roho itrilwa. Yahwandzishiye mariziki yahaho. Yahwandzishe usiku udjoka hufa. Yahwandzishe mahala udjoka hufa. Yahwangaliya, yahwandzishe zindrongo izo piya. Basi eka izidjiri nda zipvi tsena, mdru uremwa tampo harimwa mindru, no uso, ne maya. Utrilwa mbe ndru yambwao nde ze print. Dahu, ndo mbani ha mdzadze waho. Ndo mbani ha mdzadze waho. Ye maya nu ngaremwao tampo hutrilwa ze print. Eka ukazo mhono pvandza mdru kudjoka wayi fulani. Wende ho tsidjo ambassade ukaze shaya, ze sura zaho zihe. Ye print izo yazitra pvo ndo, wotsi Mngereza wala tsi Mfarantsa, Mwenyezi Mungu. Hamba harimwa Kur'ani. بلى قادرين على أن نسوي بنانه. Izo nde ze print, banana. Subhanallah. Iho ndo mbani ha mdzadze waho, hutrilwa ze print, ulekeziwa. Eza dunga wende. Mwenyezi Mungu hadjaaliya hayina mwanadamu ngena pvahindru ambao nde kodi. Iyo si facile, eka Mungu ngwandzo yaredjuse makaburini, tsi ndrongo nyindji. Utsudjo shanga, bof, si wandru rahafa, eziungo ziwolo, rishanje, وإذا النفوس زوجت. Ze roho ngazidjoka umelanjewa ne ziba zahatru. Dje, nde kodi basi, ndo tsotowe kodi. Kodi, ye kodi yetolwa pvwe hadisi isa. Pvanu sisi ho roho makaburini, yo ndrongo facile. Ewa, yo facile. Yaani mndru yafanya gari, yarudi yalimenya, yarudi yarepareo, yo facile, ho repare. Holekeza gari, yatunga le gari, yo nde ndziro, hotunga. Sha, ho repare, c'est facile. Tsitungu gari, na kapvadjaka, masalan. Tsidja tsilimenye menye, tsirudi ngamrepare, yo facile, ho repare. Sisi karidjaka, Mngu arihumbu, horudi yaredjuse, facile. Ngutsudjoka urumie kodi. Ye kodi, yo hambwa jaba dhanab. Fundi pveza wende. Ngamwandzo le kalima ilo mndru alihifadhwi ndro. Mbe ndru yambwao jaba adhanab. Bo futi répéter, non, non, mndru répéter, amwandzo, hayina mndru niwone le kalima ilo harumwa ze commentaire. Mndru yarudi ya mémoriser le kalima ilo. Mtrume nde hamba jaba dhanab. Jimu, na ayini, na be, jaba. Adhanab, yo alifu, na lamu, na dhali, yatrilwa tashdidi fataha, na nuni ya fataha, na be, dhanab. Ika ngusomo utsanganye, jaba dhanab. Ika ngusomo usépare, jaba adhanab. Adhanab. Alifu, na lamu, na dhali. Dhali ya fataha itrilwa tashdidi, na nuni, na be. Bismillah. Mwandzo bo watukufu mra, mwandzo none le kalima ilo. Jaba dhanab. Mtrume alayhi salatu wassalam ngurambiyo ili ndjo, ili welewe aya yinu, وإذا النفوس زوجت. Ili ridjo endeleza dunga. Mtrume ngurambiyo ukana, منه خلق ابن آدم ركب. Ya salam. Uwo mna sindano, jaba dhanab. Uwo mna sindano, yabaliye kodi ya mwanadamu. Sindano. Uwo mna sindano mtiti. Woye mtiti raha na sindano. Wona sindano ila mradi ngosonya kofia, sindano. Ndjamba shiba, shiba iyo bole, yo nkuu shiba. Yo ntsala raha na mna sindano. Yo ntsala raha na sindano. Halafu yena nvu, yeka unguha. Yeka unguha, yeka katriha. Memwe dunia kamili. Ne dunia, ne wandru walo duniani. Warenge ze marto za duniani. Warenge mndro, na mizinga. Wareme mna shuma mtiti uwo wa sindano. Kwana ushinda wamvundza. Kwana ushinda, kwatsu ushinda wamvundza. Emna shiba uwo yeuka ndahu, yeuka harimwa le bingo la mwanadamu. Chaque personne. Haina mwanadamu. Oharumwa wo mzwadingo. Ila rambwao nde colonne vertébrale. Harimwa colonne vertébrale, inu colonne. Basi pvo harimwa colonne vertébrale, ngawe mna sindano wo. Haina mwanadamu ngena mna sindano wahe. Allahu Akbar. Ye hambwa Jaab az-Zanab. Ewo ye haza hende. Mtrume hamba, منه خلق ابن آدم. Wo nde mba hindru yakahumbwa Adamu. ومنه يرقى. Wo nde mba hindru idjoka urudi tsena iredjeze ziungo ye namna yakaya. Je, Allah, na mwishe wo ujuzi wa Mungu randzi. Na mwishe wo utaalamu wa Mnyezi Mungu randzi. Wanadamu riumbwa ha kafu. Kafu, udongo, terre. Liubihanyiwa na madji. Basi le kafu ilo ne madji yaubihanyiwa, Mungu haumbu mna shuma mtiti, wambwa Jaab az-Zanab. Mna shuma mtiti, hama mna sindano. Ihambwa Jaab az-Zanab. Ndi mna sindano. Yewa, ndi mna sindano. Mna sindano wo, eziungo zandiso hudjo harimwa esindano. Ndeziungo, ndeziungo. Ye nyama, ye ziba, ye mihono, zandiso heya harimwa mna sindano. Angala ye mjuzi. Angala Mungu mjuzi, Mungu mbole. Mna sindano mtiti. Hatsoumbe mna sindano. Haumbu wanadamu, lo kafu, udongo, hatso mélanger na madji, hariumbu. Abo yabihanya ila, habadili le kafu lila, ne madji yala, halirende mna sindano. Basi. Emna sindano wola, Mungu andiso tiya ze ndrongo zandiso habala. Ye nyama, ye matso, ye mbuwa. Ndamwe mna sindano wola. Haizo, Mtrume hamba, emna sindano wo nde djo korudi yaredjeze ziungo za mwanadamu. Yo ndolo ne kodi ya mwanadamu. Ewa, haina mwanadamu ulo duniani. Ye mna sindano wo ngena ye kodi yahe roho ya mwanadamu. Ngena ye kodi yahe roho ya mwanadamu. Mna sindano wo. Ye uka harimwa le dingo la mwanadamu. Eka mndru hafu, ye ziba ngazidjo undja mndru. Ye nyama indje mndru. Ye ziungo zimenye. She mna shuma mtiti we mna sindano wo, ye kapvi, ye kamenye. Heni mahala yaliyo ye kadjihupva. Hauka wo nde yabale kodi yahe roho ne ziungo za mwanadamu. Mtrume hamba ye uparwa Jaab az-Zanab. Ya Allah. Wandru wafo baharini, wawolo, she mna shiba nge upvahanu yawo. Mndru handja mndru we ziungo zipvi, she mna shiba wo ye kapvi. Kana udjwa yapvi. Wo mna shiba spécial Mungu yampanga, ikana hu. Ewo ngudjo kufanyadje? Emna shiba wo ngudjo kaurudi yaredjeze ziungo. Uka wo nde yakahandisa. Wo nde yatrende yaumbwa, ye nyama yakahudja ne ziungo. Ye Mungu tsudjo korudi amrishe mna shiba wo, yaredjeze nyama, yahe mihono, ne matso, ne mbuwa, iredjeze. Halafu eka isa iredjei, emna shiba wo ngudjo communiquer roho mahala iliyo. Je, iyo kodi spécial, ngu communiquer roho. Ni mdzadze ndopvi, ngami pvanu, harimwa le kaburi fulani, ye roho, pa, iredjei. وإذا النفوس زوجت. Eka ze roho sa ziridi zitsanganyiwa ne ziungo, harimwa emna shiba wambwa Jaab az-Zanab. Oh là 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 là. Quelle puissance, quel ujuzi. Contrôle exceptionnel. Mnyezi Mungu namwambia Allahu Akbar. Allahu Akbar. No, wallahi, Mnyezi Mungu mhuu, Mungu mtukufu. Yaani, sisi mndru nge hunu ngudo, ipvanu ngaridjo koroho makaburini djeze nyama za wola na izo piya eziba. Non, c'est très facile. Je, haina mndru ngena mna shiba wahe wo, mna sindano wahe wo. Ngo mahala pvala uli, haina mndru ngena mna sindano wahe wo. Ye ziba ziwolo, emna sindano ngeya. Ngarandzo ridjusiwa, c'est très facile. وإذا النفوس زوجت. Ze nafusi zibihanyiwa na zila ziungo ziredjei namna ka. Emna shiba ngutswambilwa, redjeze nyama yahaho, uredjeze ziungo namna zaka. Emna shiba rida redjeze, pop, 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 pop. Redjeze mihono ne mindru ne namna mwanadamu ikao ndo wakaya. Allahu Akbar. Baada yapvo emna sindano wola, ngena communication yahe kodi yahe roho ya mwanadamu, ye roho kaina udjwa yende ha mndru adji. Je, kapvatsi za utrompe uka, yapvo eziungo zinu ye roho ya mdzadze fulani, ketsongi ya mbaba fulani, ngendjo daho. Na yapvo ye mna sindano wo nde ulo na ye kodi. Non, non, wetsi, ngudjo daho. Ko ngawe na kodi ya MoneyGram, ngodjo kenda Western Union kwa mapesa ati, na ngawe na kodi ya MoneyGram. Exemple, tsunika, ngodjo kahenda wende warenge mapesa Western na ngena kodi ya Ria, kena ukiri. Yapvo roho kena udjwa ndjia mndru adji shele, ye ntsi djudje roho hangu indja, ngudjo daho, na hena mndru ngena mna shiba uwo. Na shibabu ngena code yaho, ngena ye numéro yaho, ngena code yahe roho yaho, ze ndrongoo piya sa zi enregistrewa ni Mnyezi Mungu tsina zimshindao, yapvo ndo tsotowe amri, وإذا النفوس زوجت. Ze nafusi zibihanyiwa, ne ziungo za mwanadamu, mndru yadjuwe hadisi isa. Allahu Akbar. Fundi, narendza tu harumwa ye aya ya dunga. Risarelewe aya, huyeleza, urenge aya zatosha, relewe aya. Ena rendza tu ye aya ya dunga yao. وإذا النفوس زوجت. وإذا الموءودة سئلت. Ya karihi. وإذا الموءودة سئلت. Ndo wakati Mnyezi Mungu yadjoka hundjiliya al-mau'udati. Wanaziwana watiti waulwaya, no wadzadze hawo, no wababa hawo. Wala waka udorengo wana titi, we wadzihana mo. Wala waka urengo wana titi, we mndru akana grossesse, 3 mois, 2 mois, 5 mois, mndru enda ono docteur, afanya enlever le cauchemar, hatowe mwana, wala hakana grossesse ya 5 mois, enda nikwa dalawo, bro, hauswe mwana, naye kadjaka mwade, docteur kadjamwambiya uka ngawe mwade, eka docteur amba ngawe mwade kuna ushinda urenge grossesse iyo uitimizi ngodjo hufa. Apvo iyo usilamu iruhusu ka, ngebidi yaziye grossesse. Mana, ye mdzadze katsoshinda. Apvo iyo la,